В сети появилось видео, как группа молодых людей ворует гаджеты в магазине электроники. На кадрах видно, как двое грабителей растворяются в толпе и незаметно от охраны продавцов забирают с витрины мобильные телефоны и другую технику. Зафиксировали деятельность преступного дуэта камеры наблюдения. Разоблачили воришек сотрудники оперативно-поискового отдела управления уголовного розыска. Выяснилось, что у преступников большой опыт в похищении гаджетов, а главарь банды был 4-жды судим. Кроме того, винницкие полицейские об'явили його в розиск. Обоє грабителі задержали. Затримано групу гастролерів з Черкащини. Двоє чоловіків у віці 24 та 28 років обґрунтовано підозрюються у скоєнні 8 крадіжок мобільних телефонів з магазинів побутової техніки на території міста Одеси та міста Чорноморськ.